slums Caerdydd y magwyd y bychan Billy Brown. Ger llaw y bingo palace a phafarn y Rosencrown. Mae ganddo di heb gatre a byd heb gariad mam. A cherdda bili'r strydoedd oer bob nos o gam i gam. Mae'n blentyn i neb mewn dillad pawb. Niw nilai neb fawr sylw un dydd o'r trian gwyw. Na llai ond llad amser i gadw ei hun yn fyw. Ond pan ddoi 5 nos adwr neu thal o ddins ar dost, mae pawb yn nabod Billy nawr sy'n gwerthu'r Evening Post. Yn blentyn i neb mewn dillad pawb. O'r diwedd y mae'n perthyn i bawb ddaw ato fe, i estyn llaw am Bapur cyn yr hydeg i siathre. A'i boced yn llawn copers, a'i got yn hir a bler. Caiff Billy ddoi fi'n begian fod heddiw'n filioner. Mae'n blentyn i neb mewn dillad pawb. A'i draed yn wlyb a'i ddwylo'n oer wrth gerdded lan a lawr. Ond ef yw brenin y ffyrdd Caerdydd o leiaf am I nawr. Oherwydd ar nos adwr na'i fyd ar focs o bren, caiff Billy wisgo Coron ond o bapur ar ei ben. Mae'n blentyn i neb mewn dillad pawb. Hey mister, hey, hey, hey mister, na'i di byrnu'r Evening Post.